Yo estoy súper, pero súper contenta. ¿Sí? ¿Por qué? Porque te voy a devolver una. Sí, hoy le devuelvo una. Vamos a hacer slime sin hablar. Pues para mí no es problema. Bueno, yo tengo que chincharle mucho para intentar que hable. Todos sabemos que el papi no habla mucho, pero No yo... hay problema. No, papi. Y es que yo me he preparado varias cosas porque estaba dándole vueltas a la cabeza y he dicho, a ver, tengo que hacer que hable, tengo que hacer que se queje. Él es muy enfadón, así que... Soy enfadón. Sí, eres enfadón. Es enfadón. Así que, ay, que solo de pensar lo que te prepara ya me están dando sudores. Uy, no puedes hablar, ¿eh? Yo no hablaré, ya verás. Ay, chicos y chicos. Aquello lo consigo. Bueno, ya veremos porque bueno, ya iréis viendo. Mientras vamos a hacer un tricolor, ¿vale? De slime, pero escogiendo nosotros los colores y a ver a quién le queda mejor el color de slime. O sea, ¿qué te parece? Buena idea. Buena idea. Lo que no podemos hacer es coger 3 amarillos, 3 azules o 3 rojos porque eso sería un rollo. O sea, es mezclar 3 colores y a ver cómo quedan, ¿vale? Vale. Uy, 3, 2, 1. Ale, ¿qué quieres? ¿Cola blanca o cola transparente? Yo también, cola transparente. Venga, empieza a escoger colores. Yo me traigo aquí un bol. ¿Tú qué lo vas a hacer encima de la mesa? Oh, pues no te va a quedar tan chulo porque encima de la mesa... Azul, qué raro, tú azul, madre mía, no puede ser. Que es su color favorito, todo es azul. Se nota, ¿no? La pared por ahí detrás azul. Oye, tú a tu bola, tú haz lo que tú quieras. Uy. Voy a hacer una coleta porque en serio, es que no sabéis lo que tengo preparado. No sabéis lo que se me ha ocurrido. Y él tampoco. Papi, ¿te hago cosquillitas? Sí, le voy a hacer cosquillas. Le soplo y entonces se desconcentra. Mira. Si no le soplas, se puede aguantar las cosquillas. Pero si le soplas, se desconcentra y le da la risa. ¡Ay! Esto no es lo que yo tengo preparado, porque quiero que se vaya metiendo en su mundo. A ver, yo voy a coger aquí. Vas a hacer 3 slimes y luego lo vas a juntar. Si es que a buen entendedor pocas palabras hacen falta. Yo voy a coger el rosa. Voy a coger el este. Y quiero el amarillo. ¡Uy! Me he pasado de... Papi, ¿quieres un poco más de cola? Es que me he pasado. Sí, un poquito. Un poquito. Ahí. Papi, ¿te acuerdas en el otro vídeo, no? Que sí, se enfadó. Ahí sí que se enfadó. Es que por si no lo habéis visto, le rompí el móvil. Pero era por una buena causa. Era por una buena causa, papi. ¿Estás contento con el móvil nuevo? ¿Sí o no? ¿Estás contento o no estás contento, papi? ¿Seguro que estás contento? Pues lo he traído. Bueno, es que antes de empezar a grabar estaba escuchando música y he cogido el suyo. Y yo te compré este porque se supone que es súper resistente, ¿no? ¿Pero tú lo has probado? ¿Tú no has probado a ver si es resistente? No puedes hablar, ¿eh? Si lo tiro al suelo. ¿Por qué no? Es resistente. Yo te rompí un móvil sin querer evitarlo. Bueno, yo no quería romperlo tanto, solo quería romper un poquito porque le había comprado un móvil sorpresa y entonces era como a ver, no sé, acción-reacción. ¿Qué pasa si lo tiro? En algún momento hay que comprobarlo. Mira, tú piensas que es nuevo y que tiene que tener garantía. Si lo tiramos y se rompe, pues oye, la garantía lo cubre, ¿no? Oh, no. 1, ¡ay! ¡Ay! 2, 2 y 3. ¡Lo ha cogido! ¡No lo cojas, papi! Papi, tú pon las manos aquí y remueve tu slime. ¡Ay, que no te rompas, no te rompas, no te rompas! Tampoco rompas el suelo, ¿eh? Tú, saca la mano. Oh, no. Lo cojo yo, tú. ¡Ay, qué calor! ¡Ay, cómo se había roto la pantalla! No se ha roto. Mira, funciona. ¡Funciona! ¡Ay! ¡Habla! ¡Que te tira el móvil 2 veces al suelo! ¡Reacciona! ¡Ah!
No, eso no. Que me toca a mí hacerte hablar, ya me he mojado. Pues la pantalla también aguanta, porque no lleva cristal ni nada protector. ¿No hablas? A la de 3 hablarás, ¿no? Tienes que hablar, papi. ¿En serio? Pues de esta sí, ya verás. Tengo una jarra de agua. Se supone que este móvil es sumergible. Oh no. Eso dicen. Cabezón que es. Ay. Me os voy a dejar por aquí abajo el móvil para que veáis que es cierto que se puede sumergir y que se puede lanzar hasta que puedes pasar un coche por encima y no se rompe. Por eso a él le hacía mogollón de ilusión tenerlo. Que no penséis que es que soy mala y que le estoy rompiendo un segundo móvil. No, no. Venga, va, voy a ser buena, ¿vale? Voy a echarle espuma de afeitar, porque tú quieres un slime fluffy, ¿verdad? ¡Oh! Eso tiene que ser menos que el agua. Ten, papi, tu móvil. ¡No habla! Tendría que hablar. Yo he pensado, oye, haciéndole cosas con el móvil nuevo que tanto quieren. Ten, espuma. Pues lo voy a meter en el agua. Oh no. Definitivamente. ¡Ay! Se ha apagado. Ah, no, no se ha apagado. ¡Ay, qué susto, madre! ¡Qué susto me he dado! Mira, tu móvil está sumergido. Está Neusidenia ahí dentro. Venga, dame un besito. Ay, tengo que hacer que hable. Yo tengo que hacer que hable. Sí, un besito. Un besito. No me apartes, Quieres estar dentro de cámara. No. Un besito. Papi, habla. Chicas y chicos, el papi está haciendo slime sin pasar de mí. ¿Qué hago? Dame más opciones. ¿Qué? ¿Qué quieres? Es mi sitio, papi. Te voy a hacer un peinado. Papi, mira. Tienes un peinado de rockero. Si en el fondo le gusta. Tu móvil sigue en el agua. Pues sigue funcionando. Va a ser que sí que es resistente al agua, y a la espuma. Como no habla, pues yo me aprovecho. ¡Uy, qué bonito estás! Pareces un rockero. A ver cómo bailan los rockeros. No sé cómo bailan. Voy a hacer mi slime. Si yo lo hago más rápido que tú, ¿qué pasa? Que tienes que hablar. Tienes que hacer uno. A ver, ¿qué otro color, qué otro color, qué otro color? Azul. ¡Papi! Chicos y chicas, no sé para qué he hecho dentro del pote este. ¿Sabes qué? Que voy a meter tu móvil dentro del slime, ya verás. Se me está juntando la espuma de afeitar, papi. ¿Ah? No, juntos, juntos. Es un slime, no 3 slimes. No. Tiene que salir un color. No, tú no has ganado. Esos son 3 colores todavía. El mío es un color. Mira, el mío es un color, el mío es un color. Papi, ¿en serio has sido capaz de no hablar, no decir ni mu? Que le tiro el móvil al suelo. ¡Toma! A la tercera va la vencida, pero eso sigue ahí brillando. Hola. Uy, no va. Es que está mojado. Ven que te lo seco. No va, Papi, se ha roto. No va. ¿A qué no va? No va. Papi, no va. No va. Lo siento. I'm sorry. Toma, has rebotado y todo. Habla, habla. Tú no hablas, ¿no? Pues es lo que hay. Mirad, tengo un móvil lleno de slime y un papi que no habla ni a la de 3.
Decidme si vosotros habríais aguantado tanto. Y mirad, el móvil lleno de slime. Y esto sigue funcionando. Papi, me rindo. Ya puedes hablar, se acabó. Pobre móvil, todo lo que le has hecho. Pero tú no has hablado. La verdad que sabía que era resistente al agua y al polvo y a los golpes. Lo he demostrado, ¿eh? ¿Cómo puede ser que hayas aguantado tanto? Sí, he aguantado, mucho aguantado. ¿Y cómo puede ser que hayas aguantado sin hablar tanto rato? Mira, se han juntado los slimes. Mira qué mono. ¿Cómo puede ser? ¿En serio? Yo no sé cómo puedes haber aguantado tanto. Sí, porque ahí también mira que me has hecho, ¿eh? Sí, bueno, pero que te tiras móvil al suelo. Y yo digo la primera vez, me mata, me cuelga, vamos. Yo sabía que era resistente, pero no lo había probado. Bueno, yo había visto unos vídeos antes de comprártelo. Por eso sabía más o menos lo que podía y no podía hacer. De hecho, hay gente que le pasa con el coche por encima. No, no te puedo. Con tal de que hablen, bueno, chicos y chicas, como habéis visto, bueno, ya no veis los slimes, pero el mío era rosa y el suyo era liloso. El mío ha ganado. ¿Por qué? No, es bonito. No, a mí me gustaba más el mío. Vosotros decid aquí abajo en los comentarios quién ha ganado, si el papi o yo. ¡Ah! ¡Papi! ¡Hala, papi, que yo no llevo espuma! ¡Ah! ¡Hala, se me ha pegado! ¡Hala, no puede ser! Tú me dijiste que se va con agua. ¡Papi! ¿Qué me has hecho? Mirad qué me ha hecho. ¡Hala, en la parte de arriba del pelo! Se va con agua. Tú imagínate que me lo de cortar, es mi flequillo. Se va con agua, lo sé por experiencia propia. Yo creo que te has pasado un poco. Yo no sé por experiencia que se va. Chicos y chicas, mirad qué me ha hecho el papi. Tu tía la del pueblo. ¿Te gusta mucho esta camiseta? Mira, mirad qué me ha hecho. Ya me voy a la ducha. ¡No! ¡Me voy a la ducha! Bueno, chicas y chicos, me ha ganado. Sí, doy fe, me has ganado. Pero yo estaba casi convencida de que sí que ibas a hablar. O sea, es que no entiendo cómo ha aguantado tanto. ¡Qué hombre! Sí, he aguantado. Eso es el Porque- orgullo de quiero ganar, ¿sabes? Un beso súper mega grande. Me voy corriendo a la ducha a quitarme este slime que me ha echado el papi el pelo. ¿Y qué? Tan ¿Se le haré yo majo. bromas a ella de estas? Porque vamos, te voy a devolver. ¿Sabéis qué? Decidnos aquí abajo en los comentarios si queréis que hagamos 24 horas diciéndome a todo que sí. Que tú tengas que decirme durante 24 horas a todo que sí. No, al revés. Si preferís que sea ella que me diga que sí a todo. ¿Qué preferís? ¿Yo a él o él a mí? Bueno, me lo voy a llevar a la ducha a limpiarlo. A la ducha voy yo primera. Un beso súper grande. Os quiero. Hasta la próxima. Ay, no te olvides de suscribirte, darle un super like, compartirlo y no perderte el próximo vídeo. ¡Chao! Boing.